Aduh saya kursi ya. Parikas, parikas. Atau 2 hari, atau 2 hari. Jahit di bulan kami panjaitan. Bersama aku. Rancangannya bulan kami panjaitan. Asahe, ada siya karono. Ya. Hey, ma. Mau. So. Siapa kamu juga kalau ini juga? Bolo si Jagaroni di pihak Kamajoison siap baru di Somma Sudik siap kita nomor donga tubuh di Somma Sudik anak mesti dibuat tabuat tu jaman no jadi ngasih kop pihak kon bolo ada tuai unang tanggari dah baik kamu joi si kursi doh dihitak kana mardong atubu tulang nami salu nado akka hula-hulanan alanang martongani alaman Halo. amat tanok saur maduo opusies raon ulala parjuloma atsara di jahahon aji arong non akan alubi hurang paridahan na suksuk perlopan na tabo ni alamat dohon tong manogot pinaulag ko tong botari nakso pangido hami kodang nami nung nga di botoho alay ikop pangido nami do asa tuktoho asa parjolo majo alu-aluhot to amat tade bata asa diramoti ulaut dari bagas sadarion gabe matutuk asa alu-aluhum ma tu amat taraja, tu inat tasori pada, tu sude, si tuan nataropon. Alam marmula do nauli, marmula na kan. Agi asirohan amat tade bata, di leon akka hagabion hasangapon, di paran ni amat tanok saur madua. Atong bayan godang mula-mulai.
Mau lihat ya mak? Asa baik kamu mah godak sobai asa manoba hami tua mata debata manoba tujuaran atorop. Gabi majalah horas diso ditikyon hamineng mga malaw mga liyati ama namin na sa rumatuon asanggi asiro hanya mata debata diat akapanggawi parhorasan dihami sa luhu na akan maranggi lumobi di goparan ni ama namin na sa rumatuon atong bayan ma dodang liyati asa mga liyat tadi gabi. Dihami sa luhuk na lumubi di keparan ini itu pasu-pasun ni amat tari watak. Jadi ala na gabi aman amin ok saur matuon titir maranak titir marboru marpahup usia anak marpahup usia boru satu na marnono asa maremba suhan baijo gondang ibasa basi.
basami. Panginoon namin, dapat godang namin. Asa baik kamu mah godak sapuara marhoroti. Ang gia asirohan niya mata bata. Di paroro aka geparan ni ama nami nauk saur matuaun. Pamurun ni hula-hula nami, naing Roman obah hula-hula nami, baik damang ma nahobar tu si. Jadi hula-hula nami tungso tadi apa napi pamenan nami pamuro muna sayang ge ma amat tadi batama namang gohi at kapasapasuna. Jadi hasakan nama amang Berek kami las ni roha muna. Lao mga dupok kami hula-hula muna. Roha muna ditikyon. Lao manabah-nabahami. Di patupaha muna do tutu ringgit hiju suara. Anggia masih roha niya mata bade bata. Tio di hamu kapag gabi parhorasan. Tujuluan niya riyon. Paso-pason niya mata de bata. Gabi mana akan ani hula muna.
sinurma nakpahapahanan muna. Asarok tujulan nariyon, bulmarulaw kami akka hula-hula mo. Boy hamo madohoti. Jadi di sana madorohan nami. Jong-jong mahamudisi asarohami. Lau manabi-nabi hami. Baik ma godak sabi-sabi. Alawang ko petikki huwere. Boy di pesangon.
Jalo mo isitong, jalo. Leo tua mana nesan. Ah. Tanggalan rukun pasata mo ma tu boru nami boru su. Nga. Oke. Jadi mau lihat mak. Mau lihat mak di hamuna pada nami. Nunga sir-sirbe. Di baik kamuna pangiduan nami. Agiak ma ditabaya matari-matari hamu akahahibason dota malon. Tujuluan nyarion. Asan waik pe. Buhuan nami na magondang nami. Ditikyon. Baik kamu mah hasahatani baru butuh situ rai. Iwan maju tujamu. Ya. Boy man non biagi hidak kan marang-marang. Tahu duti mah muse. Banda kong kata mah badua disud. Dumi musa no majasa turgolo ba ate. Akkaraja nami tulang. Bulu tungarongan nok kana nahurak padohak kami. Sabar mahamu ida pena waktu si kami ate. Amat taraja suaksoni na tasori pada. Tulang nami saluh nado akka hula-hula nami. Raja ni dongat tubuh. Raja ni huta. Do akka parhelado. Mau lihat gurang do di pasar rohanami tikyo tuhamuna. Ala huberi kami do. Di haroromuna marnyang nilak kahamuna ro. Siato ngani bagas munabi. Mau lihat gurang ma di pasar rohanami tuhamuna. Di sosaudik. Kami hupatorak kami. Namar hamarang di kami manang opung kami. Yo opung kami opung Raja Itano. Anak ni Raja Itano dua. Bertua may siakangan ima hahaduli nami na tusiniksko mana nga majuli. O punyating may natuhami. Anak niyo punyating o puniurat. Anak niyo puniurat tulu mahami. O puporhas masiakangan ima na kami hasuhutonon. Nomor dua ima o putahi tu o pusindo. O pusabaw ima ang dinami perhutay baru manang uputa siya amaronolong. Jadi anak niyo puporhas nakki. Dua. O puniurat paduahon ima na tuhalahon. Tuhami ma upuk parulusari ra dohon upuk gres. Jadi songoni ma naboy hupato orang siya no pungami upasahak ma tupahupukku aman Esra. Uduti matuturo siya no puniurat malaw. Adorang suhu jahok kami jujur ngelu manang pe rewa singkat ni opung Esra siagian jumolo hamis siya peparan ni opung Esra jumolo madok moliate Tuhan muna mataraja do inata suribada alaro tu bugunya laman nami moliate ma iya opung nami namargoar parsendo siagian manang opung siasam siagian iya opung namion mangalap boru nirajai boru pajaitan nasya sitorang pajaitan ma nagabe bonani ari diami iya opung namion gabe don dua ma anak dua boru ya anak siakangan ima opung mangadas siagian na mangalap borni rajai boru na pitupulu sonak malela ya anak si nomor dua ima opung mijon mangalap borni rajai boru sitorus ya boru siakangan hupau tahami ma tu marga pajaitan ya boru si nomor dua hupau tahami ma tu marga si barani. Iya na tumuparo kami ima opung mangadas siagian na mangalap boru ni rajai
bor na 70 sonak malela na 70 sonak malela ma nagabe bona tulang dihami. Iya pong namin anak na tolu, anak siakangan o pungbenget siagian na mangalap bor ni rajay bor badjaitan ima natabado-bado oh enak badjaitan ma nagabe tulang dihami. Opung Robert siagian ima na mangalap bor ni rajay bor silain isodo apala tikyon babaudakku no majol mana. Opung engki siagian na mangalap bor ni rajay boru badjaitan. Iya opung namyon opung benget siagian na mangalap bor ni rajay boru badjaitan anak na dua. Mangadas nomor sada mangadas siagian manang opung Esra na mangalap bor rajai boru siahan managabe hula-hula dihami. Ia hula-hula namyon na tinubon opung nami ima boru marpaung managabe tulang bao. Erni siagian na mangalap bor ni rajai boru sitorus managabe hula-hula na martinudon dihami. Ia opung Estra siagianon, ia opung Estra siagian ima napostang di tonga-tongan ni alamanon nokta bado-bado pon gabe don maranak marburu dot marnono anak na sada boru na onom anak na siakangan ima Joseph siagian ima ausad diri na mangalap boru putar-putar gabe do maranak marboru sada bawa dua boru putar-putar ma nagabe hula-hula na poso dihami. Ya iwatakku siakangan ima manginar manang pe naisartika hupa hutahami tumarga batubara anak na tolu boru batubara managabe simatweni boru. Ya iwatakku si nomor dua ima Lucia manang naibenhat hupa hutahami tumarga bangaribuan gabe do iwaton sada bawa dua boru ima iwatakku si nomor tolu ima LPJ siagin MPD manang pe naidiriana hupa hutahami tumarga todang gabe do iwatakkon anak naksada boru tolu todang ma nagabe sima tua di boru di ulau non. Ya ibatok kusina merobat ima Kristina manang nai rizki boru siagian upah hati upah utaha ima tumarga silaban sadama anak. Ya ibatok nami si nomor 5 ima Mardalena manang penai Yuli boru siagian upah utaha mi mau tumarga badang gabe do ibatok namion sada anak dua boru. Ya iboton nami si nomor 6 Elizabeth manang pe na inesi siagian hupatahami mau tumarga siaturi tolu boru siaturi managabe si matua di bungu sudah pepara di na dua-duaon sada anak ono boru sada parumain onom hela 17 pahopu sada nono punguma sude 72 halak. Iya opung estrasi gianon tubuh di tahun 1940 moding tanggal 2 April 2024 jam terwib marumur mana dua tahun 21 tahun tarsongoni majo na boy ubah jauh kami jujur ngoli ni na dua putima. Mandekuk kata huhut manertor dongat tubuh tuan di mangarra bajaidan silitonga siagian sianibar Dipartikiano rohami tutu ikokot jojo muna diparmodingi
tua-tua na taholong yon. Ubere kami jala ubigi hami dok. 32 mahamu koparan ni damang na taholong yon. Ido tutu. Sada si hamulati honom muna di yakang gido tau makaito. Nunga tunggudang di jalo hamu basa-basa siak Tuhani. Marama marina hamuna sampai hamu merbahopu. Sada si hamulati honom muna di Sudebata. Kami sian keparan puta di son. Tak siap pulap bihamuna. Budan nami na mahamuna sadengkan. Lumo bihamu akaburu nami. Sada di botomo nak kaito. Masih rupu-rupa kamuna. Kuasa dengkan keluargai. Masih lihat rohana. Masih lihat pikiranna. Jala masih paturu rohana bi. Ido sadengkan keluargai. Unang alani siak kana alani siang gian. Ise manabui. Bama rohamu na ibotomu na onan non. Sahalak ngado. Hodo amak kay bebe remi saluhuna. Martino perhamu na tua-tua 32. Ador haluka matok tugu-tugu di lopu. Ador titi tugu-tugu ni horbo. Nang naksar matua mahamuna saluhuna di pudian ni damang nataholong yon. Satu tumar paupu. Satu nomor ini, satu nomor nono. Matutu rajani dong atu. Jadi kau lihat hami jo na tua-tua on. Baim makodanga unang lalap po di arta portibio. Bagus. Aku ingat mana deh. Laos video kamuna hata paso-paso siga bigari. Tugo paran ne amat tanaong saur matuon. Lagi ma kita yung amat tari batay. Bisa hapon may tugo paran ne amat ta upus esra nauk saur matuon. Jadi di roh nami. Borhak mahami lau maniu niu dongat tu nami. Tuhan muna perhubes. Itur patu pahamu ma
Dinalau mangalia tondo hita. Baik kamu taha-taha siya ni jabar dongat tubuh. Laos pasahat tamuna buat kamu buat natonggi. Jadi songoni mak amak pandai nama roh. Asa masih subak kami. Dohok dongat tubuh namion. Baik kamu mah godang na hobar tusi. Nah, kita namar dongat tubuh pe makutio tahu boleh misi baru tapasaton. Boy doa kita namar dongat tubuh pasaton. Amak pandai nami. Sasasong do na dua. Apak siapa suhi matok tusoluk siapa balik. Manang di dia pego paran na tua maringanan. Mamora metong jala gabi. Matutura dyan. Sasasolo tinogo metok satu motian di sigaras. Asaliling mahita tutu mangolo. Gabi mahita jala horas-horas. Matutu. Buamang hangdo mabuhui. Ina. Ako mama buhui. Pargot cinami. Baima kordanga sitio-tio ni baru mutu hasatan. Ada dua tolu. Orang. Abay udah taku. Tahu duri mabuse. Madokok kata uhud manortor. Tulang pajaitan. Rak mana si dado tulang nami. Tulang bau siagian.
lulus sahur matua. Jumulo sahali di bahasa Tikyon, mau lihat ma di bahasa nasawan nami tu adupan yang mata debata, natoktong mengalian ahi pason dihami selalu natar lumobi ma dihamu akamang borunai marga siagian. Ima di bahasa Tikyon di nawa rohami mengadupi gokodo jojomu marsiala mai di nau sahur matua amang buru nawa olong hami sian tonga-tonga ni keluarga marga siagian opus ya seradolion natulangmu dohot aka paribammu saluhuna langsung ni repak kami dohot tulang siagian nagabi tulang dihami tulang bau dihamu kamang boru arbabay nama kamu murtung kurak sikop ya tong roham paronamyo di bahasa Tikyon rohami mendapat kamu alias dor suruh tahu kami dorak suruh tahu kami di haroronami mangido sangat jo kami asa pasat kami jo partikiano perjolo tu tulang kami segian batulah siluan nami mendapat kamu aka amang burunai marga siagian ibu kami aiden kacuan nopi Sangodi doh korat itu. saya unak ko pakai maksud tu tabereng nanggo cuma kita jong bereng unya ka amang buru jadi di bawah kami nakin namar ludu panggilan nami atau mata debata ludu ma dihamu selalu na pinopar amang buru nami gabi nang sangap tu pahon ni matua debata tu hamu selalu na laos ihud dia kana mabuan parbuepir kata nanya matua na mato pir poki bahul bahul pasalongan pirtor di musal huna paparan ni amang buru di bahasa Tikyon nasonina buru nami luju-luju di hamu selalu dadalan di panamotan Matutu. kamang buru son di haroronami di bahasa Tikyon obar tuhata nami nakit di jabu tongdo dohonon nami di bahasa Tikyon dan nami martamiang tua mata debata waktu pohon nami do songon mangulusi dagingmu anggiat tujuan nyarion martaba akasilas ni roha dihamu dan nami martamiang tua mata debata saanggia atong gajang barita gabi gajang barita horas dihamu saluhna pinopar ya amang buru nami naung jumulo sahur matuang jadi waktu pahami ulus sakot ya matutu sakot panggabian sak parsaulian dihamu saluhna pinopar ya amang buru nami gudang nga 10 tulu Mau lihat itu lang, 10 dulu. pardalanna 10 tulu nang 10 pa 10 tulu hata hodawang ma songod dia tordinga ala naik pasa ulus mahami tuwa ka pinopar di amang buru nami badamang majo Jadi dana merdong tu walang go tu kita sada ulus dosul marohat tamat jalo nate. Wah. Oke. godang nga Roho tu son pu deki. kasihnya Ano pe ho misela tu. sungai.
olo do kopan nami jo tulang nami siagian. Ini di Rono. Olo alana acara ipe rapak ko kami do siagian atong. Jadi ma parjolo saya lihita madok maule ate do dua mata de bata pateng ngebasai. Ala de dio do dihita hai paso di manugut ni Aryo. Di bagas dikyon. Lima nong matua. Lima anak ko nami opu sesra. Tuamu pinopera dohon nami kian tulangmu siagian mau dos maruhamu namar hamaranggi dohon namar mariboto asa dapot songon na kon neto tua dapot na jalahan dapot na niluluan songon ope haroro nami tulangmu tulang bau siagian las maruhamu hita do tulang, hita dongat tubuh di sini. Hita sama hita do. Jadi son hami tulang musia gian buat kami do namar ludu. Asal ludu matong dihamu pangkabian, ludu ma dihamu parhol orasan di pino parti oposes raun. Las buat kami muse boras pir. Asa pir main napoki baul-baul mapasolongan. Pir matok tu ludu-ludu ma dihamu kapan amotan. Di pino parti tu. Jadi songon nok tahatai sepakat tak lima ulus na laos pasaton nami tulang bau siagian. Olo tulang. Mabit ala tong hami di bonani ari nakin. Asali makatawa penon di hatani ulus ya tulak pajaitan do bonani ari pajaitan. Tong ma lima nabui pasahaton nami hobartu nata sepakati nato hari di namang rabot. Olo tulang. Jadi ya perdalan nata tong masongon pertolingin na pinasahat ni tulak segian nakira. Oke. Saya ada ma tua anak. Terus sama mo, son. Ah, Sama toro- se. Anak toro penalo jawa lain. Anak pelapit tama Oh, no. Saya ada Terserah matu mo se boru, berarti utusan medyo boru, boru. berarti Sok iya. son. atur hamu ma aka iboto nami. Dola. Sok kamu boru yo. Anak pe puroi. Ano pe puroi itur ahu tian non. Toy, mata. Kami tulang pajaitan. Dohot bonane ari pajaitan. Diulus nahu pasatami. Dalam nami do martami atau mata dewata. Asa anggiat. Juluan nyarion. Dipudian ni amang boru. Nahu sarmatua lima opis radulio. Anggiat matutu.
Ditabai Tuhan dihamu saluhuna kasalas roha akalai nami boto nami saluhuna do akabere nami sau atos sondok nama tua sabalga batu di rumah balga batu di sopo tungga gabi amang boru nok sorma tuon tungga biya kamu saluhuna pino para akan oposo laos soni anggiat tujuan nyarion ditabai Tuhan aka parpino paro dihamu saluhuna takas son lah boto hami son lain nami di son anak sasada laos diaka naong pasatami di ulus na sosedia gajangi ulutuk songoni pe amang boru na buhu pasata di basa tikon las maroha musaluna asa dohon nami ma song di na batua asa titik siopa hodong les di rumah ulutuk songoni na buhi terpasatami ulus mengulusi dagingmu hamu saluna akalain nami boto nami dia batutu pa sauton amata nomor 2 di bata jadi amang boru molotung di basa tikion di haroro nami molotuk songoni batung mar pemuati rohamu molotuk kumurang di haroro nami basa tikion ima jona boy di hatani ulus nabuhu pasatami di basa tikion ope partikeno ko pasatami matuhamu amang boru nami ati aksi dohono botuhan Dia men nomor dulu na binasa muna tuhami. Widahami di takas na binasa munay. Tutumbawa katulang anak iraja si boto adat si boto uhum. Asa diduga be may ludu horas. Dua kapinopar ni nabang naong jumolo baru jumoluan. Ihut mamu saya dibok kauna boras spiritot di. Sa prima poki bol pasamotan. Prima tadi nami tuluju nama akabage be para horasa. ima tutu amang boru Laos dibok kamu muse. Ulus nagajang Sitor rabu. Anggiat batu tu saun hatani ulusi. Ulus nagajang kajang ma umur dia ka peparan ni datu tuaon. ima tutu Torop mo saya ka peparan na tua ka ari-ari na mayut. Tu pahon ni abat na nomor 2 di bata. Ata hagabe hata horas na binasa muna. Say mamasu-masu ma amat ta di bata. Disahap ko matongi tua ka peparan ni na 2 tuaon. So namba tulang ate. Rap udur ma hamba ka tulang nami sudi ate. Tu akaberiban na kingay si oh Rodo hami mata potok kamu na marhite sobani hum nami. gabi amang boru gabi Bolo tupe, holat tupa mersangan. Hamir tulang. Sotung manarita tulang ate. gabi Tak sudah na bulung bersakup belia. Tak sudah ina patu paon bolo tuk sibayan na susadia ate. Rade maka tulangi ido akan tulangi ate. Asar roh hami mata potok kamu na. Baik permusik kami.
langsung ni dinaung di pasar tamu dohot songon pisok laos dohot saluna marna dia lupa kami dilihat kamu songon si adupan nami di bahasa tikon dohot dua natonggi nalao si persaulihonon nami akamang boru hatabo nakin daksa dia papainan alayang go moluau buduh hilala dia kapapainanmu asa pohoro hamu tong akapasari akamang boru nami bila kamu do sikop marmare-mare tangan nami bah bila kamu do aka marniadupan son di juhud namar saudara kami aka tulangmu langsung ni do di na tio nalau bui persaudihon nami mau lihat mah dihamu amang boru nami tapi tuhan matong dihamu pas-pasuna tujuan nyarion asa tu sangkar matong aporik peluang masa tua tu gabina mah akan nani ulamu tu sinurna aka papanam mona jadi hamu horas aka padalan gak mangomonang aka partiga aka mang boru dohon nami masorok nyama tua sabago dotong namar hanto na diagatan di robewan horas mahami dia katulang muna majalo di aka nauli na dengan pinasamu tuhami say tugadana ma dihamu aka mang boru nami nama jadi bah mang boru di hatani ulo tadi bahasa tiko kami lo mangujungi bang moreja nami wah tulang kami siagian aku penek pasatamu osi saya dah hata mahita oh mau lihat mah parmusi kami dia anak sikop kami dia akan marhula-hula berbulu dia akan martulan untuk mari bebere di bahasa tikon sikop binok sorma tua mang boru nami atau nama tua nama dok tinahuin na tiu bina tu penguatan badamang ma godak tiu ilas pada umum damang ma tu hasahatan nama Upang idohami ma turajai siahan dot tulang mangihut pau Roma moreja nami pergoci
kasuber kami di bagasa kahipason dohamu di padu-padu pakai nilai nami nang jumulo sahur majual. Suang songoni mana kami raja ni hula-hula muna do raja ni tulang muna di bagasa kahipason do. Sahat tubuhnya lama munaon mengadobi gokon do jauh-jauh muna. Amang boru raja siagia di naksahat kami di bogunya lama muna namarapang namar jualon. Ima parmayaman tidak nanak parepasan di nama gorang pertukuan di nama jual. Di nak tekas nda binerang muna nak dihuti kana tulangmu do. Ima eme na uluk merludu tam yang nami tu mata nomor 2 di bata di pudian ni paparat di pudian nilai nami nong jumulo sahur matuaun asal ludu ma panggabian ludu ma parhorasat bisa lu na pinoparan nati ngajukon Ima tutu. ima nomor dong atau parbuye pir hatan ini dua-dua do pasakan nami memang boru raja segian asa firma boki bau-bau na pasalongan firma atau di pinopari lain nami nong jumulo sahur matuaun luju-luju madinasi dalan ni pas samota. Ima tutu. Ditabani parbuya pir dohot. Menawulu marlundu. Sipasapan nanya mangburu diulos gabi, diulos sakot. Gudangna 10 doli. Gabe tulang, gabe. Perdalan kalau nami neng borhatami pasaton ulos gabi, ulos sakot pino parelay nami nong jumulo sahur matuaon. Paborhat mahami amang dohot uning-uning kami. Namarludu dohot boras pir namar dongaton ulos sitorok rabu ulos gabe ulos sakot sakami hula-hula muna margasyahan mulut persongon iba mangboru hurak sikup ton di mama sigonggoman sarita daw masatonga-tongata asa donon na masang dokan nga tanah dua-dua asa 5 anak kita gading paonom gordang bulu dito baho na masak go palu-paluna mulut persongon ibe ulos gabe ulos sak si torok rabu nabe ubasa tami pinoper lain namin na sahur matuaon amat de bata matong kompartu pakiri mota naman kopi pasu-pasunan di tasar matutu. goti kami amang boru raja siagian Maliate madihamuna saluh na rombongan ni tulang siahan. Mandok maliate hami tu hamuna raja nami. Di haroromuna di perbonding ida mang nabuah olong hamion.
las rohanami di haroromuna saluhuna dina pinasamuna tutu boraspir do menolo barludu angkia mapir to dinia kagoparan ni ama damangon luju-luju to ang kadali ni pangomuan do merludu angkia mamarludu panggabia perhorasan ibu dia ni na tua namion Matutu. raja nami raja siahan sudia Gabi, muna gabi amang guru, gabi. inang rohang ututu pasahaton ulus torok rabu asa kajang matong barita gabi barita horas sa koparan ni damangon di sialani raja nami yak kahata pasu-pasu asa mesisi raja maitong dio catuyok kiong pasu-pasu ni amak raja bajak ko matok partodion Matutu. kami peta madoro madapotok kamu na Uliotik manak sugurak susadia penabu sabau kami kerajaan nami tuhamuna las marohani badan Gabi las amang rohani guru, gabi. batin. Pargoci nami Mama kodanga marlas ni roha dua udi ngolukon
ma puang. Tinggal lioma. Akang gon ngalap na berdua na kakot na berdua. Mula sama di tua dari ngejumolo yang ala tua nih. Mulu berada dalam dua pamanati, dalam dua kita makin tinggal lioma sini ngalawak kay botota. Naku boto makatahon. Ikaw boto makatahon ka. Muli ate manahono pulak para boto biga makatay. Rono ami suderi niya kaparaman. Kanong boto. Mula sa ngoni karonya kanong naposo na sa jumbale. Nasa maruhan niya kakuda. So ngoni na nga kaborukku. Bison. Mula tema di Tuhan nilai kadame na sumurung di kita saluhunang. Ima di permodingnya kakuna burjuon. Sahatu dia sahatu jabunan na tabataru. Mula tema sinonokku. Dos rohamu na ubereng. Tumbal kasi tudo rohaku mamereng kaborukon. Dos telako saluhunang. Mula tema sinonokku tu amu saluhunang. Ima sinonokku ama. Ingot di permodingi na tuwa namion. Gabi emang guru. Rodo hamil raja nami. Mengaleo persiholan tuhamuna. Las maruhamuna. Saja raja nami labui patatain persiholan. Las maruhani beda las raitor dimna. Pesat. Apa jam emang guru sa wadu siam. Odo majalo. Unang tabayang gamba bungutan ulan na tua-tua da sudeo. Disuruh hodek dah anak majalo. Jadi sama ni amang baru reja syagian. Baliga do pagai bila tu bandak ko kita duan. Arita no gabi tu jualan nyari mulu deng gado hitam barsi paulo. Nama lo namin nak pasi pulo nami ulau nami salah pernah kau di mana nami. Asa baliga do hararon ni mul tio paraman dotong anggo pertukuan. Baik mari kami kodak si tio padomu tu kodak kesehatan.